inaczej i tak dalej. No to nie jest wcale, to jest trend w ogóle kulturowy, to trzeba rozpatrywać oczywiście w szerokim kontekście, bardzo szerokim kontekście. Natomiast obserwuję jakąś taką, może ona jest niszowa, może ona jest niezauważalna dla wielkich mediów, czy dla kogoś, a nawet dla małych mediów, czy nawet lokalnych gazet, ale obserwuję jakiś taki renesans czytania o Śląsku, po śląsku, pisania po śląsku, więc to nie jest coś, co się jakby nie dzieje. No to tutaj Peter jest świadkiem, jednocześnie mecenasem i w ogóle kimś, kto wszystko na ten temat wie. Więc to nie jest tak, że tutaj jakaś jest martwota. Tu się bardzo dużo dzieje. Bardzo się dużo dzieje, ale jeśli miałoby się dziać więcej, to ja jestem zdania, to jest moje prywatne zdanie jako literaturoznawcy, to radziłbym raczej, żeby więcej tłumaczyć niż pisać. Tak mi się wydaje. Przed chwilą cytowaliśmy Eichendorfa. No to tłumaczmy go również na śląsk, ale tłumaczmy też innych poetów, nie śląskich. Tłumaczmy tak, jak tłumaczył właśnie Mirek Syniawa w tej, moim zdaniem, wielkiej książce. Na Śląsku niezauważonej, ale zauważonej w Warszawie, w Łodzi, w Poznaniu. Leszek Engelking, poeta, wielki tłumacz, po prostu klęknął, gdy zobaczył, że można tamtego Kitsa, że można Mendelsztama i innych tłumaczy na Śląsku. To jest niezwykłe. Proszę Państwa, wydarzyło się coś tak niezwykłego, ale oczywiście niewiele. Tam chyba leży na nas, tak? Można kupić, proszę Państwa. Niezwykła rzecz. Mamy właściwie w jednym niewielkim zbiorku wszystkich największych poetów po Śląsku. To jest coś niezwykłego. Oczywiście ja też się nie zgadzam z tym, żeby wprowadzać archaizmy i tak jak Mirek Syniawa być może specjalnie szukać słów, które by były specjalnie inne od polskich. Zastępować to archaizmami, które są niezrozumiałe, trzeba szukać słowników albo gdzieś szukać prababci, babci, umy, która mogła coś wyjaśnić. To nie jest dobre. No, Śląski też się rozwija i rozwija się w ten sposób, że jest inny, jest ze slangami, żargonami internetowymi. No, tym wszystkim się dzieje w kulturze, jest procesem pewnie nieodwracalnym. Ale to, że się tłumaczy, to jest niezwykłe, to jest wielkie. Proszę Państwa, ja mam studentów Ukraińców. Teraz to jest przykład niezwykły, proszę Państwa, dotyczący tożsamości. Minutkę jeszcze, dosłownie. Zadaję im lekturę. Na przykład to jest Saul Bellow i Henderson Król Deszczu. Taki amerykański pisarz, który napisał niezwykłą powieść, taką na pograniczu teologii, religii, antropologii i tak dalej. I proszę Państwa, kiedy przepytuję ich z tej książki, to oni mówią, no czytaliśmy, tak, ale po rosyjsku. A co, nie ma po ukraińsku? No jest, ale po ukraińsku czytać, po rosyjsku czytają. Jeśli będą przekłady po śląsku, to ten język będzie żył, będzie się rozwijał, niezależnie od tego, czy będą umierały stare słowa, które używała moja prababcia. Czasami się ktoś przypnie na przykład do mnie, że nie używam słowa waszbret. No ale kto używa waszbretu? Używa ktoś z Państwa waszbretu? Nie, chyba nie. Na prąd. Także, proszę Państwa, to są procesy, które się toczą i będą się toczyć i pewne słowa muszą ulec zapomnieniu, nie ma odwrotu. Natomiast jeśli będą powstawały przykłady niezwykłych dla w ogóle kultury europejskiej i światowej, kanonicznej kultury literackiej świata, teksty, które będą żyły po śląsku, no to proszę Państwa, jesteśmy dalej niż ci wielcy nawet, którzy, wielcy, myślę o Ukraińcach, Białorusinach, którzy też nie czytają po białorusku, czy Ukraińcach, którzy nie czytają po ukraińsku. Więc tożsamość musi się gdzieś objawić w tej translacji, w tym przejściu z tego, co jest światowe, uniwersalne, wielkie, gdzieś tam od Greków, Homera, śląskie, w lokalne, regionalne, małe, najbardziej nasze. To jest ten sens. To jest ten sens, bo to jest kulturotwórcze. To będzie oddziaływało również na pisanie. Nie będziemy tylko pisać wyrymowane o krupniokach. Ja myślę, że to, co napisał niedawno Ingvar Wilkis, że powinniśmy już raz na zawsze wypluć ten śląski tłusty krupnik. No koniec z krupniokami, no koniec. Można je czasami zjeść, jeśli ktoś ma zdrowie, ale zostawmy już. Zajmijmy się czymś, co jest jednak trochę wyżej i trochę bardziej uniwersalne.
Proszę.